Dalan provinsi tu Kecamatan Garoga, Kabupaten Tapanuli Utara, Sumatera Utara, naeng ma ponggol. Ala matolbak dalan i di Siamun dohot Siambirang. Hinorhon doras ni udan piga ari na salpu di luat i. Hinorhon ni i gabe holan motor na gelleng do boi taripar, ia molo motor na umbalga ndang boi be taripar molo marsiboanon na dokdok. Dalan na naeng ma ponggol on topet di desa na Jumambe. Didok parhuta i nunga naeng saminggu ndang boi be digadis parluat Garoga na sagogo ni porlak, suang songon i do tong angka bohal ndang boi be taripar tu luat Garoga. Dihirim parhuta i do anggiat boi nian humatop di padenggan pamarenta dalan na sega, asa unang lamu matolbak lumobi muse ari parudan nuaeng on. Ya, kami sebagai masyarakat Desa Najumambe, Garoga, dan sekitarnya, kami mengeluh karena bahan kami, hasil bumi tidak bisa keluar, terutama jagung, karet, kopi, padi. Sian hatorangan ni Kepala UPT Bina Marga Provinsi Sumut Wilayah Tarutung, Amang Riko Sianipar marhite talipon, di partingkian na so sadia lelengna i dalan na sega i padengganon ni pamarenta. Sian Tapanuli Utara, Toba TV mambaritahon.